Song kemung, song kanik. Tan nyama kutang, tan wong siap. Matan nyai suku kiap pengadang. Ladang-ladang buah kunini. Punya kami rasa di punya. Nyén gedé mana tuh? Nyén gedé mana tuh? Nyén gedé, nyén gedé, nyén gedé, nyén gedé. Perlu yén nyak gedé meningkatkan imun tubuh. Yén sing nyak gedé, jani sing meningkat imun tubuh. Sing itu, sing itu, sing itu, sing itu. Nyak gedé. Berat gedé. Pin bola. Pin bola. Aja. Kacau, Bang, kacau, Bang. Kacau, Bang. Kacau, Bang. Yén dedek-dedek yén ramang, kacau jani ada di suwarga. Pedih. Pedih. Keras, dedek. Lah, sampai lihat temannya. Kéngkén sujatinné itung ci. I Gedé Ngurah Delem, tengah kupu-kupu mangigel. Nglekek matian. Rebut. Nyem surya marau. Nyem surya marau. Yén nyak ngrebut sekang kaka memang pipis. Kaka ingan sugih. Udah ngalih pipis. Tos. Tos, munyin palang né. Woi. Nyén cilah panang. Macem-macem jak kaka. Kaka winan sugih dini di balang iki. Nyak satu. Nyak satu. Nyak satu. Nyak satu. Yén bin mani mamasker, da di kuping ngejang masker. Kaka nak jeli yén mamasker, masker gitu. Gumi suba banyak. Ada penyakit umah ngaji sabun koné beseger. Ada penyakit masker koné seger. Asan tawang né makaceng tu. Kaka malah nyamuk tu. Kaka lah nyamuk. Ih. Wani ya kaka. Inget sing bang pis cus. Wis tunas di korban. Bang berat gesah. Lingah, tongos, mengikai. Misi sampian. Ada nak kerawang. Ngumpet ni sampai lihat. Nyén ya mirip ngejang sampian. Hah? Jero lesu nyala sampian. Orang dah kaku, kaku lagi. Bin mani kal bayah sampin, bin mani kal bayah sampin. Macam, macam. Kéngkén icung kasih makamal. Kamu ibu kau ni. Woi. Bagus pengadepé nyepeng. Bagus pengadepé nyepeng gandeng. Nanging aku sugih sujatiné sing lapah. Nanging aku sugih sujatiné sing lapah. Oneng kaka mecik. Kaka mecak, kaka nyengudeng. Ngerti kan? Ih, kenyal, kaka kenyal. cacak ci. Mau lihat. Mepet apané jak kadung. Lihat ibu tuh. Iki semua bungut. Jenggo kako medal jak makejang happy, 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 happy. Happy, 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 happy. Uyang-uyang lah kako né. Ulian sambilé malu kako uyang. Ah! Ini lah panak sing pules, pules, pules. Nyem kini. Kako ngelah kadék sing dadi kinuun kedék. Bangun iri kako paling sugih. Ih. Macem-macem banyak kako man pipis cus tadi. Yén kako lén biasan semeng-semeng mara bangun pang hawang. Semeng mara bangun kopi misi arak. Nuk ada yang ih, temeku. Lingsir kopi misi tuak. Tuh inem-inem kako, demen-demen kako. Yén pedang tuak ajak arak. Sing mantis tuh ya. Sing mantis tuh. Betawang kako ci di tengah. Gila mana aja. Aduh, né lantas kako jani tumbén ceritané di suarga. Dia mesti mau gue. Di suarga ngiring pamargan Ida Betara. Ngiring pamargan Ida Betara Betari. Tumbén jani kako man idup di suarga. Ngelah adi ukud, mangut ijek katin linan lekik pulo. Ngut. Ngut. Apa muka? Ngut. Ah, alih-alih. Nah, né malu lelem. Pang, cang alu macekiran, pang malu pesu, pang magede. Sugih lengan si malu. Pang malu. dagina, pang maan maceker malu. Kabyog gadang kasuna kencur. Bawang cekuk isih nasi. Wah. Wah. Oh. Léklék ngening suruh pupungkil. Yé, ngarga nak kening kata lila, ngadu hasil. Yén kata sing ica, sing nyakan, nak kening ki, no kening ki. Yé, adi no nak lila. Yén jaman jani sing kéto kening ki, suna, cekuk, bawang, tabil. Nah, cara jani, éngkén kening cara jani lila. Hah? Éngkén kening lila cara jani, eh. Yé, cara jani, eh. Ah. Ijo wangi pisan yo. Alih jumahku sing ada. Alih jumahku sing ada, alih situ sing ada, alih sini sing ada. Ijo wangi pisan. Oh, yang karo lila betul, oh, orang lila betul. Oh, orang lila betul, cara jani gending itu. Oh, lama mati tu. Cokone ini raga nawang gending modern, gending kuno, nah, alus aja. Gending kuno. Gending kuno, alus aja. Sing ada lagi, gending kuno, gending. Pasing karo jani nik-nik, bajang-bajang jani, maka main mah TikTok, enggak lila. Apa lagi? Mau TikTok, ang. Lila ndak demen mau balik TikTok asalnya. Kopi, gitu. Ah. Kopi. Ora nang kako cuma. Kaya kakang kasuna kencur, bawang cekuk isen rasi. Wéh. Ijeng soroh pepantet nang susah. Suba tawang tiang teruna lacur, ngodo iluh teka mai. Wut. Wow. Yén dini aliang kako di Malang, sik duut lupat ilmu kanti dasa. Betawang. Betawang, cang lelong udah paling bagus ini di Malang. Yén miliknya ajak adin kako. Aku mampus cekal. Bang. Aduh, penyakit dia, penyakit dia, aduh, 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 aduh. Yén sing nawang lelong di Malang, karo pesu lelong komplek. Baca ujung, oh, truna-truna nik-nik, makebiar, makedék, tadi sekeguang di gen gening, beli gen sekeguang, ah. Gen gening, kakau. Kakau gen gening, Bun. Hah? Kita ngoyong bedol kakau bedol, pas kebian, bedol di lemot. Nah, ketutup yang gening, Cak. Luar. Nah, sing tokok ang lielem koknya. Adi lielem maro makoplek pejagian gending. Oh, gending lelem ke gong itu modelnya tuh, nah, lelem. Senan gong mula sentimen ke takut. Nah, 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 lu lelem, nah, lu lelem. Ini berarti sama ini nih. Sama ini lelem. Isolasi dong, isolasi mandiri dah tuh. Oh. Isolasi mandiri. Nih, kan masih nganin candi balang nih, lelem. Nih, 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 nih. Nih, pati, nih, pati, nih, bos nganin cah. Ah, pati nih. Pati urip nih. Nih, bakat lamun hidup. Maksudnya, lo mikir nih. Oh, bakat ya hidup kan. Mana orang kata ya? Ada urip. Ini urip hidup. Maka dari aku ikan sugih. Ya, apa terus Pak De mau urip Pak Rahayu. Angka beli elong secara angka baru komi. Secara petapan danyu kan kebrul. Sing ada yang mau kena. Ini siapa ini? Ini siapa ini? Tahu siapa ini? Oh, ini siapa ini? Nah, cacing balik macam-macam. Wah, besar kan kali lo. Satu macam kan? Satu macam kan? Satu macam, ya. Men cacing balik macam-macam dia. Apa sih itu mana? Besar kan satu macam kan? Ah. Bangun diri, bangun mawar. Nah. Bang Menteri ayah-ayah ni. Aku malah jadi Bang Wibawa kan. Bang Wibawa, Pak. Oh, apa namanya, Pak Ketua Dalam, eh? Ah. Ah. Mak Jangut, Mak Jangut, Mak Jangut. Mak Jangut, Mak Jangut. Oh, Mak Jangut. Mak Jangut. Nah, dia nak dengkit-dengkit, dia nak baru motor, dengan Mas. Apa tu, Mas? Mengenal kali nama Mas. Maksudnya? Mau tuak belum gempung. Ah. Ajang Mas, oh, ajang, ajang, ajang. Kakak, kamu jadi kakak. Nah, asli dewek, ya, lah. Ayah, ayah, kéké udah ayah. Langsung selingkuh kan. Ya. Bangun, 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 bangun. Oh, masih ada nih, halo, masih ada. Muang kakoné bagus cara cekodo iki. Mélem manis sing nepuk kan. Macem-macem kinang kewibawan kakak. Mélem sing nepuk pajang cah. Ilet teh kan gunung mélem ah. Nah, capok nang mélem nepuk dodol nang. Ini pajang sing capok nih. Hah? Pajang aja. Nih. Pajang aja. Nih. Nih. Kampung aja kampung. Mas Bantang, pajang. Apa dia, Lam? macem-macem. Otak-otak, les talin dapel lé dong. Pang pada mangkat, kan korek jelas aku. Nah. Dangut, dangut. Ya, nah, ya, ya. Ya, ya, jani, nah, jani anak nut ke lelong, ya, ya, ya. Nak lelong lagu ini tuh. Hah? Nah. Ini lalu nujang, pajang lelong. Jang sabar nasi ngut. Masuk kecil, anak beli mau. Jani beli, ya. Nah. Jani udah, jani beli. Nah. Kakak dia udah habis, ya, kakak dia udah habis, ya. Nah, lelong dia udah habis. Hah? Ah. Amal, amal, amal lelong kena pis tu. Pis, eh? Ah. Pipis kakung ngepedang tersebar di sini. Kok tersebar di sini? Ah. Nyemuk di ngasang orga lelong nyemuk kan di pipis. Ulian belus pipis kakung. Ulian belus pipis, eh. Ah. Yang cara cuma cang kangin nak maka cuma orga lelong jak pipis cuma ni. Nak sugih kakung ni. Ah, betawang. Betawang. Yén sing nawang di bumi Badung, lelong mula paling sugih, kok. Ya, mula paling sugih. Kok kalau enggak. Ya. Ngut. Ah. Kiri angut, kiri angut, kiri angut. Nah, ya begitu. Kiri enggak, kiri enggak. Belok. Belok. Simpang kan si kakung nu gesah. Lelong. Patuh. Patuh lelong tanah gesah masih né lelong. Sing dadi adéng-adéng jalan lelong. Aku buat lu ngasuh limo angka. Tumén nganyak kang kéné. Hah? Tumén nganyak. Simpang ni ngomong kakung buat nu gesah. Nah, tarik napas, malu, malu. Macem-macem. Tingkih rarak buah temu. Angkih kamu brak caplak. Aku brak caplak mesti kakung ngelah Bu Eri jumah gitu. Wah. Bu Eri kakung jumah pang kawan. Sing bang kakung ya nyakan di cangkem pun. Sing bang nyakan di cangkem pun, eh. Kompor usus. Dija kompor usus nih. Bon. Bon. Oh. Ah. Apa modelnya? Kebinan itu. Woi, siap. Yang ngorto kakung deng ngorto. Oh, sing tawang. Oh. Terus omah beli melom itu. Oh. Bu Erik. Oh. Sing bang beli melom nyakan. Sing bang kakung nyakan pang sing uyak. Uyak adeng. Uyak adeng. Aduh. Uyak adeng. Waduh, Déwa Ratu. Yén sing dah lelom, jak jededek lelom, somah lelom, jak sing cang nyak. Maksudnya, maksudnya, maksudnya. Jak sing nyak, cang. Bija lagi mirip sing nyak, sing nyak, cang. Sing nyak, cang cepuk. Ya. Pas kéto kurang lelom jak mulus. Dija ci mangaliang saé kurang. Wah, alih di bumi balé sing ada saé lelom. Oh. Mulus kurang, Bu Erik lelom. Dija sing mangaliang saé. Dija sing mangaliang saé. Mulus selem. Ah. Dikit orang dia. Mulus selem nih. Oh. Oh. Ya, Bang, di Bandung itu lah. Apa dah? nending pis. Wis kematan lemo jenik. Katu lah panak bekepingsak pulun. To kéto ya, Lem. Cara jani nak pipis majalan. Pipis orang majalan. Pipis majalan. Yén kaku sing. Tumbén jani kaku sing orang pipis majalan. Man? Batis majalan. Yén pipis sing ada batis di Lem sing ada majalan. Yang sing. Hah? Jani cang takon kéné di Lem. Takon kaku. Uang dulu apa cewek dulu? Uang dulu apa cewek dulu? Uang dulu, gitu. Uang dulu apa cewek dulu? Uang dulu. Sira bisa ngartos uang dulu apa cewek dulu, penabuh? Yén uang dulu pis bolong ya berarti. Yén uang dulu pis bolong ya. Pipis ni malu pis bolong itu. Yén cewek dulu ni berdua aja dadong lelam berarti dah. Di kata kita anjing. Ya, tuh Pak De. Bin si Pak De ya aget idup dan iki. Bin nak mau urip. Man. Man. Wow. Dija ci sujatiné aduh gajah kaku. Nen, malu lela. Nen, besik kita makan. Apa kata kun? Tuh, dia dengkik-dengkik itu, wah, kolong lela, man. Paman aja penuh rawas gitu. Sangut, ketut, ketut, sangut bagus kali. Ngut, mangut, atin kaku, cai. Ngut. Wah, main bedek tuh lela. Ngut, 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 ada kaku, ngut, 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 ada kaku, ngut, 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 ada kaku, ngut, ngut. Bagus, gedé, cai, mangut. Mau lihat? Orang kejang bagus, kapak-kapak, kan dong? Bagus ini. Bagus. Ah, bagus itu. Ah. Yén cang saé beli mélem, cang baru bedik ke cang. Apa takon sini? Hah? Apa takon sini, takon? Apa sekto aja? Yén saé cang mélem ajak cang, bali mélem ajak cang. Kaku bagus, kaku mawibawa, dia bocok mulut. Ngut. Oh. Iya, ci sujatiné atuh né kaku ajak. Waduh, né cang ajak lelem ni di Siwa Loka, sing kéto ya to malu lelem. Kanti mai ke Pusna Madan Siwa Loka tumbén kami. Nah, ulian gering di mercapada. Apa yang milih pengaduk penyaparan di mercapada? Apa yang milih mercapada gering sad-sad merana ngobak bumi. Kanti kayang kani bisa tumbén kani neket dini di Siwa Loka. Nah, patut cara raos kelem, kanti ke Siwa Loka. Kanti ke Siwa Loka, geringet kepanasan dini di Siwa Loka. Hah? Kani mapan kaku nak pemanangkil ring ajeng ida Subruk Ulun ida Betara Siwa. Nah, man, lelem nangkil ida Betara Siwa. Nah. Iki raos ida Betara Siwa, lelem. Mapan né jani ida Betara Siwa lakar ngingkin nyematan paseban. Ah, ngingkin. Siwa Loka. Ah, ngingkin paseban. Oh. Naung watak dewata. Nah. Yén kéto bangsa kasep lan pada majalan. Yan baja kéto cara raos lelem. Cang dua kapan bali tempal ke lelem. Oh. Nah, yan begitu. Oh. Kira. Nah. Untuk pejalan kaki. Nah, sadéro lelem. Tangkil ring ajeng ida Betara. Nah, yan begitu lautan. Oh, iya. Asing kilotan, asing dinanyo ikan. Yang begitu lawan belok nangkil. Tadi rasa sing taun perjalanan belok. Saget suba neked ring payungkan Ida Betara Siwa. Dadi kéngkén pinanggan Ida Betara Siwa kalawan para wantah kang déwata.